twg ne? Ua cas yog koj sav niam hluas, koj los sav, cas koj los koj tsis qhia peb li? Yog kuv kawg mas, twb yog yus tej niag qub zog ces yus twb paub paub ces kuv thiaj li tsis hais nej tuaj tos kuv li os. Ua li ntawd kav liam mas, yog li ces los tsev, los tsev. Ua cas tau nco xwb los tshwm plaws peb hab twb tsis paub li thiab. Niam hluas, es koj mus tav no tim Meskas koj puas paub lus Meskas na? Niam laus, kuv ces kuv mus tau peb nyuag hli xwb ces kuv twb mus mus kawm ntawv ces kuv twb paub kawg li os, kuv yeej tsis txhawj li os. Yog li ntawd ces koj qhia rau kuv, kuv pheej nrog lawv mus muag khoom pem Loos Phab Npas es cas Meskas coob coob heev li es kuv tsis paub hais ces Meskas tsis kam yuav kuv tej khoom li as, es kuv xav kawm ib pliag koj qhia kuv yom, wb mus npaj es koj qhia kuv na. Txhob txhawj niam laus, kuv twb los nyob ntev ntev ces kuv mam li qhia koj. Kuv mus txog tid ces kuv mus tau peb nyuag hli xwb ces kuv twb txhawj txhawj heev li os. Lus Meskas ces twb tsis nyuaj li mas, lus Meskas ces yooj yooj yim xwb, koj tes txiv tsawb no tseem nyuaj dua niam laus. Es yus paub peb nyuag lo xwb ces yus coj los sib dhos sib dhos ces yus cia li hais tau xwb es txhob txhawj kuv mam qhia koj. Ces ua li ntawd mas niam hluas, yog li na, ua li ntawd wb mus tsev, wb mus nyob hauv tsev. Es kuv xav xav kawm lus Meskas, peb muag khoom pem Loos Phab Npas ces Meskas coob coob ces kuv tsis txawj hais lus Meskas ces lawv tsis yuav kuv li khoom li lawm es kuv thiaj xav kawm es koj qhia rau kuv os. Yog ntawd koj xav kawm lo twg mas, lus Meskas mas yooj yim li yooj yim os niam laus. Koj kawm ib pliag xwb ces koj yeej laib os, es koj xav kawm lo twg no? Kuv xav kawm cov npe khoom es peb mus muag khoom thiab cov ib yam yus hais nyob zoo rau lawv thiab yus hais tias koj yuav dab tsi no rau lawv. Es koj xav paub lo twg kiag mas koj yuav tsum hais hais mas kuv thiaj li paub os. Es kuv xav kawm lo hais tias nyob zoo no rau lawv thiab hais tias koj xav yuav dab tsi os no rau lawv na. Tau kawg mas niam laus, kuv mam li sau cov ntawv Hmoob thiab ntawv Meskas rau koj tib si, koj thiaj li tau paub thiab tau kawm nrog mus na. Ua li os. No na yom, nyob no ces lus Meskas hais tias sit no na yom, ho zoo no ces lawv hais tias good no. Ces yog hais tias nyob zoo no ces lawv cia li hais tias sit good no na. Ces lo lus no ces lawv hais tias sit good yog tias nyob zoo no. Es nyob zoo no ces, nyob no ces hais tias sit, zoo no ces good no los? Es muab hais ua ke ces kuj hais tias sit good no los? Ua cas kuv tsis paub li. Es koj nyeem rau kuv, nyeem rau wb mloog thiab koj nyeem ntawm kuv qab na. Ua ntawd mas. Lawv hais tias nyob zoo no ces tias sit good no na. Koj sim nyeem soj koj nyeem puas tau? Nyob zoo, sit good. Koj yuav tsum hais tias sit good no mas thiaj laib os. Hais dua. Sit good. Tsis yog, tsis yog sit no, yuav tsum tias sit good no. Yog li kuv hais Meskas puas paub lawm? Rov qab hais dua ib lwm ntxiv. Kuv hais tias sit good no Meskas puas paub? Hais li ko los tej zaum Meskas nyaj paub thiab mas, hais tsis tau ces yuav li ko xwb es ua dua rau tus tshiab. Ntawd mas. Cov ntawd tias nyob zoo ces tias sit good no na. Los, sit good. Es koj xav paub dab tsi ntxiv mas? Es kuv xav paub lo hais tias dib liab. Hais tias dib liab no ces Meskas hais no, dib no mas, dib no mas, tsis yog, dib no mas Meskas hais tias melon no. Ho liab no mas, liab no mas Meskas hais tias grape no. Ces dib liab no ces Meskas hais tias melon grape no. Kuv yuav nyeem koj mloog na. Dib ces Meskas hais tias melon, liab no ces hais tias grape, ces dib liab no ces hais tias melon grape. Es dib liab no ces lub dib ces lawv hu ua melon, ho liab ces lawv hu ua grape no los? Es yog muab hais ua ke ces kuj hais tias melon grape no los? Yog li ntawd mas ces hais rau kuv, hais tias Melon red no. Hais dua. Melon red. Melon red no na. Los, ua cas hais no kuv puas nco qab ne? Puas nyuaj? Lus Meskas mas yooj yooj yim xwb, yog koj hais ntau ces tsis ntev ces koj laib os. Thaum nyuam qhuav kawm mas nyuaj nyuaj tab sis kawm ntev mus mas yooj yim heev os. Los, hais tias melon red no los? Melon red no, yuav tsum muaj qhov tias red no. Hais puas tau as? Twb hais tias melon red. Hais li ko xwb los Meskas yeej paub thiab mas. Los no ces wb kawm li no yom, mus kawm loj tshiab. Ua ntawd mas. Koj xav paub lub twg ntxiv mas? Kuv xav paub hais tias zaub ntsuab no Meskas hais cas lawm? Zaub ntsuab no ces zaub no na yom. Zaub, zaub ces Meskas hais tias vegetable no no. Vegetable. Ho ntsuab no ces lawv hais tias ntsuab ces lawv hais tias green no. Ntsuab ces lawv hais tias green no na. Ces yog muab hais no ces lawv hais tias vegetable green no. No na yom. Ces zaub ces Meskas hais tias vegetable no, ntsuab ces lawv tias green no na. Yog muab hais tias zaub ntsuab no ces lawv hais tias vegetable green no. Koj hais puas tau mas? Ces hais nyuaj luaj as. Nyuaj nyuaj li ces wb nyeem ib tug ib tug na. Los lawv hais tias veg no, table, table, green, green. Ces hais ua ke ces tias vegetable green no na yom. Ces hais dua. Vegetable green. Vegetable green, yuav tsum muaj qhov tias j no. Es qhov ko hais nyuaj nyuaj ces kuv cia li hais yooj yooj yim xwb mos yom, es Meskas puas paub lawm hais li ntawd na? Hais li ntawd los yog cov Meskas lawv nyiam nyiam koj ces tej zaum lawv paub, cov lawv tsis nyiam koj ces ntshe lawv tsis paub li os. Los, koj yuav tsum hais li kuv hais mas lawv thiaj paub no, vegetable green no na yom. Niam hluas, es yus mus muag khoom xwb es yus ua zoo zoo nkauj thiab, es cov neeg Meskas tim nej, yus mus muag khoom es yus yuav tsum ua zoo zoo nkauj lawv thiaj nyiam los? Ub, niam laus, mus muag khoom mas yus yuav tsum zoo nkauj xwb hos. Yus zoo zoo nkauj mas yus txawm tsis txawj hais los Meskas yeej paub li os, piav ruam xwb los Meskas yeej paub, ho yog tias yus tsis zoo nkauj ces yus txawm txawj txawj hais los Meskas yeej tsis paub li hos. Ub, es yog li ntawd thiab. Yog li ko ces es hnub no kuv ua li no puas tau zoo nkauj mas? Yog tias lawv nyiam zoo nkauj es yog ua li no zoo nkauj ces kuv kuj ua li no txhua hnub xwb yog li na. Yuav tsum ua zoo nkauj li ko tiag, ua li ko txhua hnub ces koj mus muag khoom ces tsis tas koj paub lus li os, ces koj piav tes xwb los lawv yeej paub li tiag. Ub, yog li ko no ces wb tsis txhob kawm cov ko lawm es wb kuj mus kawm lwm yam xwb, kawm es nug txog es ub no xwb es wb txhob kawm cov niag muag zaub ko los, es cov niag muag zaub ko ces cia kuv mam piav tes xwb os yog li na. Yog ntawd ces wb txhob kawm cov no lawm es koj xav paub lo twg ces kuv mam qhia koj xwb. Es koj xav paub lo twg mas? Es kuv xav paub hais tias lo lus hais tias yus muaj muaj mob es yus daj daj ntseg es yus mus hoo maum es nyob tim Meskas nej mus es nej hais cas rau nais maum no yog yus daj daj ntseg yus mus hais rau lawv na. Lo lus daj ntseg, daj ntseg ces lus Meskas hais li no, daj no ces lus Meskas hais tias daj no ces lus Meskas hais tias yellow no, yellow no na. Ho ntseg no ces, ntseg no ces zoo yam yus lub pob ntseg na yom. Yus pob ntseg ces Meskas hais tias ear no. Pob ntseg los twb yog ib yam li yus Hmoob yus tias daj ntseg, ces pob ntseg twb mus ntseg ne yom. Daj no ces Meskas tias yellow no, ntseg no ces Meskas tias ear. No ces yog hais tias daj ntseg ces lawv hais tias yellow ear no na. Li no, yellow ear no yom. Hais rau kuv, yellow ear. Yellow ear. Yellow. Yellow. Ear. Ear. Yellow ear. Yellow ear. Xwb. Hais li ntawd xwb. Qhov no li, cas qhov no hais yooj yim luaj yom? No mas yooj yooj yim xwb os. Koj xav paub tsi ntxiv os? Es yog kuv xav paub hais tias ib yam li tus neeg siab dub no yus xav hais rau lawv tias siab dub no yog hais cas na? Siab dub, siab dub ces lus Meskas, siab no ces lus Meskas tias, siab no yom, siab ces lus Meskas hais tias heart no. Lub siab hais li ko? Lub siab ces lawv tias heart no. Ho dub no ces, dub no ces lus Meskas tias black no. Los cas hais yooj yim luaj li sub. Ces siab dub ces lus Meskas hais tias heart black no na. Yog cas cov lus sib tham no hais yooj yim tiag yom? Cov no mas yooj yim dua li cov ko tag no yog siab ces lus Meskas tias heart no. Ces dub no ces lawv tias black, ces muab hais ua ke ces heart black no na, hais rau kuv yom, heart, heart black, black, heart black, heart black. Heart black no. Hais yooj yim tshaj li yom? Yooj yim xwb os. Yog hais tias yus mus nyob teb chaws Amelikas nyob tsis ntev thiab yus txawj txawj hais os yom? Kuv nyuam qhuav mus nyob tau peb xyoos no xwb kuv twb txawj lus Meskas tag li os. Los ces yus pais tom tej ces yus yeej tsis txhawj nrog Meskas tham li na. Kuv xav tias yog kuv pais nyob los ntshe kuv yeej txawj hais thiab os. Niam laus, mus nyob ob peb nyuag hnub xwb ces twb txawj tag li os. Koj txawj cov ib lo ib lo li no xwb ces koj mus hais ces coj los sib rho xwb ces Meskas ces paub li paub xwb os. Yooj yim tshaj plaws li yom? Yooj yim heev li. Wb tshaib tshaib plab li ces koj mus ua mov kuv noj. Koj nyuam qhuav los txog, kuv mam li qhia koj. Koj nyuam qhuav los txog koj tseem tshaib tshaib plab li ces wb mus ua mov noj tso yom? Ua li ntawd ces li ntawd wb kawm li no ib chim mam kawm dua na. Ua li mas noj mov tso plab wb mam kawm dua. Noj mov wb mam li rov qab kawm dua.